Ungena njalo kaloku unyana kaMazikhalo, ungena njalo unyana kaMamqoco ngalo suku lanamhlanje being 30th of April 2022 is Saturday. Saturday ke siyancokola bantwana abahle abaninzi bayayazi ukuba sidiza amahlebo, siyancedana, siyafundisana, siyakhuthazana, siyacebisana. Namhlanje sincokola ngomba othi ukuphehlwa kwamanzamnyama. Umbuzo ke omkhulu, ingaba lento sisithwalo? Khayigibisele ke wena yakho impendulo apha ngaphantsi utsho ukuthi hayi kum sisithwalo lento, uyiza kuzela uba kutheni usithi lento sisithwalo. Ukuba uthi ayisosithwalo uthi uba kutheni ucinga uba ayisosithwalo. Siyincokole ke into ezithwalo, I'm not sure siyincokole kangaphi, ingasikujikele kuyoyisabela kweza video ukuba ithini nale nto yasesithwalweni. Sincokola ngayo ke loo nto namhlanje because yinto lena edlumzi, le nto yokuphehlwa kwamanzamnyama. Abanye abantu bathi yinto efikayo, hayi ayifiki, mhlawumbi ngwelu ufikayo kule ncoko yayo. Yona yinto ekudala ikhona, ingakumbi ezilalini. Yatso ke into esizabe siphezu kwayo, siyayigqitha nje indawo ethi namhlanje njengoba iyi-30th, yayibona, kuzawuthi litshona ilanga lanamhlanje. Wena mntu ofuna ubhalisa kwisikolo samayeza uzawufika iform i-active, kuba kaloku yonke le nyanga sizayiqala kaMeyi, kulapho kuzabe kubhaliswa khona. Xa ivala inyanga okanye iphela inyanga, sivala neform. Nguwe ke wena mntu othi ufuna ukwazi ngamayeza, mhlawumbi ungumntu ozithwaseleyo, ngumntu othwasayo, ngumntu othwasisayo, ngumntu onyanga ulixhwele elithile, okanye wena kuloo kona ukuyuthengisa amayeza, jikela ke uzoba nathi apho sifunda khona amayeza neziwasho, sifunda imihlaba, sifunda amakhandlela, sifunda amanzi, yonke nje into enyangayo. Ngena ke Bhele bayakhala bathi iya kule ndawo ifela ithole, ukuphehla amanzamnyama, is it isithwalo na? Akazuyiphendula kuBhele, uzayincokola nje into amanzamnyama, uhambe wena uyozincokolela phayana ngezantsi kwii-comments. Share and like, uyithumele le nto nakwabanye abanothi bayifunde le nto ibancede. What are misconceptions ke mntana omhle associated with ukuphehlwa kwamanzi amnyama? Uyabona phayana kokwenu, ukuba nguwe wedwa mhlawumbi othe ngokuzizabalazela okanye eso sihlwele uhamba naso sakunyula eso sihlwele sakwenza waleli khandlela leli khaya, wafunda wena, mhlawumbi wena wathi ekusokoleni wanyuka apho waziyela eKapa, usuka eDikeni, wasebenza nzima, wagcina imali. Ekugcineni imali wabuyela eDikeni apho uqale khona ngothenga iphela, wanyuka njalo wangunoteksi waseDikeni kuba uphumelela kweli khaya. Xa sikujongile sithi kutheni ephumelela nje yedwa kodwa thina siphumeleli? Usiphehlela amanzamnyama, siyilibale le migudu ubuyenza uphambi kwethu, siyilibale le nto yokubana wena wedwa ubuthi nje bagcakamelanga, wena ungagcakamelanga, uhambe uyodibanisa okudibanayo. That's the major misconception eyenza ukubana uthi xa unento kokwenu ikwenze loo nto abantu bakujonge kakubi, ungakwazi ke ngonogoduka. Ithini le nto yokuphehlwa kwamanzi amnyama? Ukuphehlwa kwamanzi amnyama, bantu abahle, yinto oyenza wena mntana weli khaya kuba ufuna uguqula izihlwele zeli khaya ukuthi zijonge wena, zithande wena, zihoye wena, ibe nguwela uphumelelayo, uncediswa bobuhlwele. Le nto yenziwa ngumntu olapha ekhaya esebenzisa izinto zalapha ekhaya. Zininzi ke mntana omhle, sizawubalula nje ezithile. Umhlaba wasekhaya ubalulekile kumhlaba wakokwenu, uba lo mhlaba wekhaya kulubethwa ngawo. Noba sewungapha eAmerica, xa sifuna ukuthakatha kuthatha umhlaba wakokwenu, ngoku sewune-5 years wemkayo, because this is where your energy is highly concentrated. Yiloo nto nabantu xa bekuphupha bakuphupha ukokwenu, because noba uphi at a spiritual level you always go home. That is where your energy is highly concentrated, laa mhlaba wakokwenu. Umhlaba wekhaya ke uyasetyenziswa xa sifuna uthwebula abantu belikhaya. Umhlaba wedlaka lenkonde, noba yeyiphi kwezi nkonde siyikhumbulayo, kuba kaloku lo umdala, isiNtu mosisithi omdala ukhokhele, silandela omdala. Ebuhlanti kwanjwa ngokobudala, kwindlu enkulu kwanjwa ngokobudala, kubantu abangoomama kwanjwa ngokobudala, kodwa ngokobudala koomama, not ubudala beminyaka but ubudala bomyeni.
njani ikwenze loo nto noba ungomncinci ube ngomdala because ungumkabhude, yabona mos laa nto itshoyo. So umhlaba wenkonde, loo nkonde ke ngokwesintu izawuba lelo xhego okanye umakhulu owayengowalapha nothi wayengumnendi, kuzawuthiwa ngudadobawo ke kwezinye iindawo. Umhlaba wasemthonyameni, laa mhlaba wasemthonyameni ubalulekile kuba kaloku yonke imiswane xa bekho imisebenzi kweli khaya igalelwe phaa. Umswane ke is what remains long after umsebenzi ubukhona. Sheka phaa kule ndawo yabantu abadala ubuhlanti, umntu ahambe othatha umhlaba wasemthonyameni, bayawugrumba ke loo mhlaba. Yonke le nto le iyathethelwa mani, yonke le nto yale mihlaba lo mntu uthathayo uyathetha. Umhlaba waseziko, imbide ke omnye umntu ukuba njengoba sesinomtlakasi nje phela iziko liphi, there's always iziko emizini. Iziko yiloo ndawo enithi xa ninomsebenzi nibase kuyo. Uzawufumanisa uba itshintshi kakhulu, iziko yilaa ndawo inye. Noba ninee-tiles, abantu ngoku sebenee-tiles naseziyadini, kodwa ufumanisa uba xa uzawubakho umsebenzi kuzawubekwa inkcenkce ethile nezitena ukuba nje kukwazi ubaseka. Liziko lakokwenu eliya. Umntu uzayothatha umhlaba waseziko, umhlaba wasendlinenkulu. Umzi nomzi unendlu enkulu. Nditsho nalapho kuni kuloo forum wakokwenu khona indlu enkulu, kuba indlu enkulu yile ibilala abantu abadala. Ngoku lapha elokishini yazi uba yona ndlu enkulu nantsi, kude kutshiwo nalapha ezilokishini yirum enkulu, yirum encinci. Irum encinci ke yile yabantwana. Laa mhlaba waphayana endlini enkulu because lo mhlaba ngulo esiwu-associata nee-energy zabantu abadala abaphilayo okanye besiphila nabo. Nantsi ke ngoku enye indawo umkhonto wekhaya bayawusebenzisa. Masiphinde sincedisane kwinto ethi abantu abaphehla amanzamnyama abazuyidinga yonke le mihlaba, bazawudinga some of them, all of them, mhlawumbi one or two, not none of the above. Funeka ube khona umhlaba kule nto because umhlaba besinyathela kuwo. So andithi mos siyayifumana imihlaba, umhlaba serenkini, umhlaba seshop, umhlaba uyadingeka kwezi zinto. Umkhonto wekhaya ke ngumkhonto, yintonga yekhaya esiphilisa ngayo, esithetha ngayo, esimbolayiza ubukhaya bethu umkhonto. So lo mkhonto ke izawuba yile ntonga ozayisebenzisa ukucommunicata. Ukuba zikhona ke nezinye iintonga, mhlawumbi umnquma nawo ubekwe ecala komgo, iyathathwa nayo kuyosetyenziswa yona. Kuthathwe ke nento eyimpahla yenkonde, mhlawumbi loo tyali kadadobawo, ixhegwazi elidala lapha ekhaya, loo bhrukhwe, loo mnqwazi, loo nto ithile katatomkhulu utata, esilonge singumntu walapha. Siyayiphinde sithi not oze ngekhuko, ongowalapha ngokwesiduko. Badinge namayeza ke mntana omhla, ndithi siyichazile bazawudinga le mihlaba ngokuba siyichazile, imihlaba yamadlaka, yonke le mihlaba, badinge namayeza. Asifuni ke ukuyingena ke le yasemayezeni for the reason that bakhona abantu abafuna ueksperimenta. Asizuyichaza ke into yamayeza. Enye ke zawulandela, what you need to know xa sewuqokelela la mayeza, ukubana kufuneka kubekho amayeza athwebula ubuhlwele, kubekho amayeza azawuguqula le nto ugqiboyenza for wena, akwenza uba ucacele kuthandeke. Yabona ke xa umamele abantu abayichazayo bazawuthi unida amayeza kamanzamnyama, unida amayeza kamanzamhlophe. Ungayidibanisi ke uyiphazamise ucinga xa usebenzise eli yeza kuthiwa ngumanzamnyama nomanzamhlophe you are home and dry. Engafakwa loo mayeza, kodwa sithi amayeza enza loo nto. Emva koko uzawudinga into exhelwayo ke mntana omhle, wena mntu ofuna uthwebula ubuhlwele balapha ekhaya. Omnye uzawusebenzisa inkukhu, omnye usebenzisa ibhokhwe, omnye asebenzise inkomo. Iyanangamandla loo mntu. Ixesha elininzi ke le nto xa isenziwa ayenzwa elubala. We know cases apho kuthiwa hey, utata omncinci sambone emlanjeni ehamba nebhokhwe, wafika wayixela le bhokhwe washwantshatha into engaziwayo wayilahlela emanzini. Then I'm asking, where were you? Ubungu-peeping Tom, uthe nawe sowufuna ukwenza yayibona mos le nto. Then ke ngoku after le nto umntu eyenzile, le nto mos sithe kuyaphehlwa. It means kukho ibhekile apha, kuyaphehlwa ngexhaya, uphehla la manzi. Asifuni ungena ukuthi ithini le nto, kodwa into ezawulandela xa sele eyenzile ubhele le nto, whenever kukho imisebenzi kweli khaya,
uzawuba neento ezithile azithathayo kule nto yenziweyo apha ekhaya ayofaka kule bhekile yakhe. Abanye le bhekile iba ngupermanent ide inuke le bhekile emane uyiphehla. Omnye uqalela ibhekile entsha qho, emva kwexesha elithile aqale entsha qho, xa aqale entsha mane ehlaziya. Xa ninomsebenzi uthatha into ezithile ofaka kulaa bhekile athi nantsi into endinenzele yona. By the way, uqale watsho before lo msebenzi ube khona uba ndizawunenzela into ethile, kodwa nisenobona phambi kwam kume ubani, hayi ndim lo owenza le nto, ubani nje ndimmise ngaphambili, ndim lo mntu. Then ufumanisa uba abanye benu xa egqiba ukwenza umsebenzi abuye ekhala uba hayi nto xa ndivela emsebenzini ndalahlwa yindoda, ndalahlwa ngumfazi, ndabethwa emsebenzini, ndatshayiselwa imoto. Some of ezi zinto ziyenzeka, ezinye zine-long term, but ke kuyabambeka phakathi kwekhaya, kukho nkqubela, niyasokola. Oyena mntu uyaphambili nanku. Umbuzo ke uthi, kuthiwani ke xa sekunje? Uyayibona le nto, sithe mos le nto yenziwe ngumntu, ngamayeza neenkukhu nothetha imihlaba. Nani you do the same, bantu abahle. Ayifuni le nto i-rocket science caba funeka uyofumana i-jet fuel yakwaNASA apho wesi spaceship besisuka kwiMars. Lo mntu usebenzise amayeza, nani nisebenzisa amayeza. Lo mntu uthethile, nani nizawuthetha. The only difference apha ke mntana omhle, siye siyikhuthaze into ethi ingaske be khona umntu ozawuzokunihlamba, umntu ozawuzokujonga ikhaya, kodwa into yothetha ngumsebenzi wenu. Lo mntu akazange onikonekthe nabantu bakokwenu, akabazi. Yena uzosusa nje le nto ibinisitha, and then xa igqibayo kulungiswe ikhaya, then ke nina nizithethele, nizicengele, nibangenise aba bantu bekhaya bebesebeduduliwe ngulo mntu beyi-security guard yakhe bekude kuni. Nantso le nto, ayikho nzima, ayikho nde, ayifuni mali, ayifuni zinyanga zininzi, ayifuni uba nihle nje nithe khunu bembe, hayi mna andiphangeli, kaloku kwaphehlwa amanzamnyama. Uyabona wena ungumntu ubulokhu uzonqenela wena. Now you've got an excuse for uba wonqene. Wena ungumntu ubulokhu ungazuqhubekela phambili nje ebomini. Any person ebeyazi uba i-progress into ebeyizama, akazuthi ukuba kuthiwa ubhele wakokwabo uphehla amanzamnyama and then alale emqokozweni. Uyaphakama ayofuna abantu without being angry and vengeful. Cenga ubuhlwele bakokwabo, ngenisa ubuhlwele bakokwabo phakathi kwekhaya, aqinise ikhaya, enze imisebenzi yekhaya. Lo mntu niphehlela amanzamnyama, one of ii-weapons zezokuba anihoyanga amasiko, kuba naxa ethetha uyatsho ukuthi abanihoyanga. Umntu ozawunihoya ndim, nantsi into endiqala ngayo. Uyayibona? Bamkile abantu bakokwenu ngongabahoyi, and uzawufumanisa uba kwimizi ekuphehlwa kuyo amanzamnyama, honestly and truly, in the main, nyani beningayenzi le misebenzi. Soze abantu bakokwenu bakushiye xa ububahoya. Uzawutsho njani wena mntu ophehla uthi abanihoyanga, kodwa bebesandukwenzelwa kwangulo mntu uthi akabahoyanga? Bayaqumba ke abanye abantu bekhaya xa ufuna ubaguqula. Wena mntu ucinga ufuna ukuguqula abantu bekhaya, bakwazi uqumba, bakubethe ube ngungantweni, ilife yakho ibe worse, ubleme laa mntu ebekunike amayeza. Siyekile yalala, bayakhala mosonodada. Siyawudibana nini? Monday. Hayi, siyodibana ngomso kwi-spiritual Sunday. Abantu ubhela udiniwe camaku.